Pjessi, hei, Elli. Blessar? Hvað ætti að lesa? Tegum allir. Hún með ljósmyndir. Ertu lúðið það? Hvað veistu með ljósmyndir? Áttu höfuð myndavél eða? Skilur þú að tekur fötum og rauðakrossinum og pabbi er nátti í krónu því að hann er róni? Hvernig að þú efna á myndavél? Hei, svara mér, er að tala við því eða? Svara þá honum? Hei, kanntu ekki að tala það? Talaði við það? Hei. Hei, ég er að tala við því. Jesus Christ, hvað allt heimsku. Nei, fíkma hérna. Pétur, þú vaknaðu. Í dag út að því við syngjum lag Sama daginn sem er nú sannarlega fættist þú Til hamingju með afmæli Pétur minn Ætlar ekki að blása á kertinu og óskaður einhvers Sko Kaka einn, eins og mamma bakaði þetta. Hvernig það eru efni á þessu? Hún er notuð, en hún er í góðu standi. Takk. Segðu mér og getur sagt mér. Er ég ekki bara faggi fyrir þér? Ha? Hvað ertu að tala um? Hvað gangi? Ég heyrði alveg í þér og viniðinum. Æ, fyrirgefðu. Þú veist að ég myndi þetta ekki þannig. Hey, fyrirgefðu.
Ég er bara komin að ógeða þessu. Hversu lengi þurfum við að halda þessu lengdu? Helgi, þú veist að þetta er alveg erfitt fyrir mig líka, sko. Helgi. Gerðu það fyrir mig. Getum við plís haldið þessu aðeins lengur lengdu? Bara þangað til ég búin í framhaldsskólanum. Gerðu það fyrir mig, please. Ég elska þig. Mér líður eins og ég væri litla sóðalega leyndamálið þitt. Æ, Helgi, come on, maður. Þú veist alveg hvernig þeir eru í skólan. Og það er ekki mitt vandamál. Ef að þú ætlar að vera svona mikið tík, þá máttu bara fokka þér. Helgi! Bessa þetta er? Sæður, hérna, hvað segir Kjallir? Láta myndir það, Kalli. Hvaða myndir? Þú veist það alveg. Sjáðan, Kalli. Hei, ég var að heilsa. Hvað myndir það? Gaurinn er bara hómið. Hvað er það? Hvernig bræða slókur sjást að gefa þeir að geta því? Það er fokkar með þetta! Ah, fuck it! Settu þú út uppi? Hvað er fokkarum vilt þú? Má hann okkur setja sig að þér? Hvernig gengum við líffræðaverkefni? Hæ. Mér langar að biðjast afsökunar. Hvað ég er búin að vera leiðileg við því og... Maður veit oft ekki hvað eftir getur sært manneski. Hvernig getur ég nokkuð tíma bætt þér þetta upp? Þarf að segja það svolítið. Thank you.